Naposo merupakan perkumpulan pemuda yang telah naik CD dan merupakan generasi penerus untuk masa depan setiap gereja, khususnya gereja HKBP. Naposo merupakan wadah yang difasilitasi oleh setiap gereja sebagai tempat anak-anak muda untuk bertumbuh dan mengembangkan talenta secara bersama-sama untuk melayani di rumah Tuhan. Naposo HKBP Kebayoran Baru percaya bahwa apa yang sudah Tuhan berikan kepada setiap pribadi adalah wajib untuk kami kembalikan dalam wujud pelayanan untuk memuliakan namanya dengan kerendahan hati. Kami, Naposo HKBP Kebayoran Baru percaya bahwa generasi kami sudah diberkati talenta yang luar biasa oleh Tuhan Yesus. Dan di dalam hati setiap pribadi, pasti punya kerinduan untuk bertumbuh dan berkumpul bersama saudara seiman, layaknya masa-masa kecil bahagia kami saat bermain dan belajar di sekolah minggu. Pada tahun 2017, Naposo HKBP Kebayoran Baru untuk pertama kalinya menyelenggarakan pareon eksternal dengan produksi teater Batak bertajuk Poda. Pada masa itu, kami masih berusia remaja, baru lulus CD, dan masih polos. Namun, kami diajak, dirangkul, dan dibina oleh abang kakak kami pada masa itu untuk belajar melayani di gereja, bertanggung jawab, disiplin, dan segala hal yang sekarang kami rasakan di dunia pekerjaan kami. Kami sangat bersyukur karena kami menjadi bagian dari Teater Poda pada tahun 2017 itu yang kami selenggarakan di Usmar Ismail Hall Jakarta dan mencapai penonton kurang lebih 800 orang. Pareon adalah hari ulang tahun atau hari kebangkitan pemuda yang rutin diselenggarakan oleh HKBP. Kami, Naposo HKBP Kebayoran Baru, memperingati hari Pareon tersebut setiap bulan September. Dalam rangka Pareon Naposo HKBP Kebayoran Baru di tahun 2023 ini, kami Naposo ingin menyatukan hati, visi, dan misi untuk berkomitmen dan mendedikasikan diri untuk menyelenggarakan sebuah produksi yang cukup challenging. Kami sedang menjalani proses persiapan sebuah produksi musikal dengan melakukan adaptasi cerita dari film yang otentik bagi kalangan Batak di tahun 2022, yaitu film Ngeri-Ngeri Sedap. Film tersebut telah mencapai lebih dari 2 juta penonton dalam waktu 2 bulan penayangan di Indonesia, serta mendapat banyak pujian dan penghargaan dari masyarakat Indonesia bahkan dunia. Film Ngeri-Ngeri Sedap ini pun menginspirasi banyak keluarga dan anak muda yang memiliki latar belakang budaya Batak, termasuk kami, Naposo HKBP Kebayoran Baru, yang secara sadar minim pengetahuan tentang dari mana kami berasal, yaitu suku Batak. Di film Ngeri-Ngeri Sedap, saya memerankan sosok pendeta. Sutradara film NNS tersebut merupakan adalah Benedion Raja Kukuk, sahabat saya asal Sumatera Utara yang masa kecilnya dihabiskan di Sidik Kalang dan masa remaja di Tebing Tinggi. Film Ngeri-Ngeri Sedap sukses memperkenalkan budaya Batak kepada 2,8 juta penonton. Film ini kami adaptasi menjadi pertunjukan panggung Ngeri-Ngeri Sedap musikal dalam rangka acara Parheheon Naposo HKBP Kebayoran Baru. Saya menjadi sutradara bersama Martin Siahaan sebagai penata musik, Leati Kualu sebagai koreografer, Alin Pontoh sebagai pelatih vokal, dan Martahan Sitohang sebagai penasihat budaya. Bukanlah perkara gampang mengadaptasi karya film ke karya panggung, tapi dengan tim yang solid dan pertolongan Tuhan, kami yakin kami bisa menyuguhkan pertunjukan musikal yang menarik kepada penonton. Kami, tim produksi Ngeri-Ngeri Sedap Musikal, siap berbagi cerita dan mempersembahkan karya. Dengan segala kerendahan hati dan niat yang tulus ingin menjadi dampak untuk masyarakat sekitar kami, khususnya Naposo di Jakarta bahkan seluruh Indonesia, Kami memohon dukungan dari Opung, Amang Inang, dan teman Naposo untuk mewujudkan mimpi kami sehingga kami bisa belajar dan melangkah bersama setiap harinya. Kami percaya segala sesuatu yang didasari oleh ketulusan dan niat baik akan berbuah manis setelah melewati berbagai rintangan dalam proses kami mencapai mimpi kami. Ngeri-Ngeri Sedap Musikal by Parheheon NHKBP Kebayoran Baru. Sampai jumpa di panggung musikal September 2023. Horas!
ron suak songoni tamat dohoti marhite live streaming di bagas nabe ami sian parhala do HKBP Kebayoran Baru pasahaton selamat hari Minggu jala horas ma di tasaluhutna mingguta sadarion ima minggu Trinitatis doho topik debata sitolusada panop pasaluhut nasana adong adoran soma muka parminggota martangiang naho hommahita amin. Tapuka parminggota tapuji matuhatta marhite edde sian nomor 640 ayat sada rodi tolu. Jongjong mahamu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Huida Tuhani hudul di atas habangsa natibbo, jala marmulia, jala akarabu di pahianna manggohi bagas joro, jongjong di atas suru-suruan serapim, jala masih jauham manasida songonon, nabadia, nabadia, nabadia do Jehovah Zebaot, gok hamuliaonna liat portibion, haleluya. Martangi yang mahita, ale debata sitolusada, debata ama, anak doho toddi parbadia, nama dok mauliate mahami tuho,
ala ditoppa, dipalua jala diparbadiai ho hami hinorhon ni asi, dohot holong ni roham na godangi. Sairamoti mahami dibagas permaraan dohot pangunjunan, apuli hami uju marsak, pahehe uju tinggang, jala togu-togu hami dihasusuda ni bohal nami tuhara jammu na di banua gijangi. Asa disi pujion nami ho, marhite-hite roha dohot hata nai baru. Amin. Udul mamu. Tapuji matu hata, maret de hita sian buku edde nomor 550 sia ayat sada dohot 2. Tangiok kamuma patik ni debata, ima patik parjolo sahat tu patik paupatton. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam, ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi gana ommu, jala dang jadi sumanommu, manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi nasa na di bagasan aik na ditoru ni tano, yang go tunggabe si sombaon manang si oloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang go soture dalanna, ay onahu do sogot akan namar sineang di guarna. Patik paupatton, dang jadi dohonon guarni debata, patik paupatton, ingot hamuma babadiahon ari minggui, dina onom ari ulahamu nasa siulammu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni huta, dihalak pe namangaibati hutam. Ay di na onom ari do ditoppa debata, langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana diari papituhoni, dibahen ido umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Atong rak mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon patikna. Ali Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon nahobbar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata, maret dehita sian buku edde nomor 686 ayat sada dohot 2.
Jong Mahamu. Tatopoti madosat tanagodangi tuado pani debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo naso hatudosan, pardenggan basa doho, jala ro di saleleng-leleng na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jot-jot do hami mardosa maradopoko, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalosyon nami dihatam ale Tuhan Jehovah. Say unang pa ingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaun nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Begema baga-baga taringot tu hasesani dosa. Satokid do hutadi koko, alai papungoku maho muse, marhite-hite akka asini roha godang. Tagan dipapiar nie murku, utabuni obohikku satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan basa salileng-leleng na asiakku ho, ninna Jehovah si paluaho. Hasangapom ma di debata na di Gijang. Amin. Tapuji matuhatta maredde hita sian buku edde nomor 574 ayat sada dohot 2. Malundo
Hatani debata turpu epistel di mingguta sadarion, iman atar surat di Matius 10 sada, amukasan ayat 25 sahat rodi ayat 27, tajahama marsikat sorin. Songonon mah hatani debata. Uju ima di dok Yesus hatana songonon. Hupuji ho amang Tuhan namang gonggomi banua gijang dohok tanoon. Ala ditamod dikokho hatai sian jolo ni akka napistar dohok namarroha gabe di papatar hoi tu akka si odi honoton. Olo amang ai ido dialomon roham kian. Saluhut nai nunga di pasahat damang tuau asadang adong namar tumadda anai dukon ni amai ipe dang adong na tumaddai ia soholan anai akuk ni napinodad ni anaki mangihuton lomo ni rohana ido sahatna mertua ma akan natumangion hata ni debata jala naupiopsa. Amin. Tapuji Tuhata maret dehita sian buku edde nomor 120 ayat sada tabbatolu. Jong mam. Timbang homi rohana sai hodani ai dilehon sana tobus Tahatidak maha porsiatai songon nahitatakun ni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita maddok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangit dohok tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tinubuon ni si Maria nagabe-gabias sian todi parbadia adoran sohabuan ido tu hatta tumon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal lo ibana di hau pinar silang na tua tu banotoru dung ditanom na mulak mangolu diari patoluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni dipat Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ala Kristen dohok dia sisani dosa dohok dia tai namandok mulak mangolu sogok daging ni halak nang mate dohok dia ngoluan na sora sudah. Amin. Udul mamu tabegema edde puji-pujian sian punguan kesia.
Tabegema titing di mingguta titing di Huriata Minggu tanggal 4 Juni tahun 2020. Parjolo Guarni Mingguta Sadarion Ima Minggu Trinitatis doho topik debata situlusada panopa saluhut nasana adong. Paduahon padidion nabadia Sadarion Minggu tanggal 4 Juni tahun 2020 di Patupa Huriata do padidion nabadia di Parmingguon Bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB tu yanak kotai ima tria glowain butar-butar boru ni amata keluarga Michael Samuel pangihutan butar-butar inatai Erika Mariana boru tabunan sian sektor Sion patuluhon parguru malua Sadarion Minggu tanggal 4 Juni tahun 2020 pukul 10.30 WIB di Patupado ujian tertulis sahalinai ujian tertulis tu yanak kota Parguru Malua tahun ajaran 2022 sahatu tahun 2020 jala di hari Minggu tanggal 10 Juni tahun 2020 di Parmingguon Bahasa Batak pukul 8 manogokna di Patupado acara maka tidak kon hapor seaon mardomu tusi Parmingguon Bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB gabe di Udur pukul 10 sada WIB jadwal Boy mata jaha di warta cetak. Paupaton namodding nadiari Kamis tanggal 1 Juni tahun 2020 nasalpo nunga marujungolu Juni Yeti talenta boru simatupang umur 72 tahun alamat Jalan Deperdak Tolu Blok G nomor sia Radio Dalam Sektor Satahi Jalan Nungatu Udean Nadiari Kamis tanggal 1 Juni tahun 2020 di TPU Tanah Kusir tatangnya koma asa tumibu tarapur rohani keluarga nadi tinggal honna Palimahon pasahat pilihan Tujolo Sadarion Minggu tanggal 4 Juni tahun 2020 pasahat pilihan Tujolo dohita laho tupakta tu kategorial remaja HKBP Paunopon seksi perempuan hari Jumat tanggal 10 Juni tahun 2020 pukul 10 WIB satu pukul 10 WIB di Patupa Huriata do seminar seksi perempuan HKBP Kebayoran Baru. Sekali lagi seminar seksi perempuan HKBP Kebayoran Baru do tema melayani dengan hati. Pembicara Sekjen HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan Maringanan di Gereja Taon. Papituhon Pembinaan Parhalado Dohot Keluarga Seresot HKBP Kebayoran. Hari Sabtu tanggal 10 Juni tahun 2023 pukul 10.30 WIB sahatu nasipul
dipatu pado pembinaan parhalado dohot keluarga, parhalado pensiun dohot keluarga, seresot HKBP Kebayoran, termasuk madisi HKBP Kebayoran Baru, HKBP Kebayoran Gandaria, dohot HKBP Tridharma, naniuluhon ni pendeta Dr. Victor Tinambunan maringanan di Gereja Taon. Pawaluhon seksi pekabaran Injil. Sadarion Minggu tanggal 4 Juni tahun 2020 pukul 10 WIB. Seksi pekabaran Injil patu pahun kunjungan tu panti asuhan. Sekali lagi, kunjungan tu panti asuhan Kristen Abigail Pamulang, Jalan Mahoni nomor 47 RT Tolu, RT 2 Pamulang Barat. Sia panitia HUT Papi 72 tahun HKBP Kebayoran Baru. Hari Minggu tanggal 10 sada dohot tanggal 25 Juni tahun 2020 di Ganup Permingguota dipatu pado penggalangan dana tu pesta HUT napa 72 tahun HKBP Kebayoran Baru. Adorang so jamita dipatu pado tolu kantong persembahan jaladuk sipul jamita tapasaha ma marhite amplop nang disiapon panitia. 10. Ibadah doa bersama seksi sosial hari Selasa tanggal 6 Juni tahun 2020 pukul 10 WIB dipatu pado ibadah doa bersama seksi sosial turuas namar sahid marhite jom naniluon nyamang pendeta Ferison Rajoki Pasaribu pinangido tuganup situa sektor asa madohoti ulaoni nang songoni tu ruas tak pasapulu sadahon. Selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dan ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado do ruas ni huriata pasahaton. Selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh. Dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tu sude ruas ni huriata na tubuh manang marbagas di tanggal 4 satu tanggal 10 Juni. Saya tu hatta nama masu-masu. Molotung adong ruas ni huriata naso tarsurat. Dope guarna dititing na ulang tahun non di Papua ma tuganup situa di sektorna manang tu sekretariat. Pasapulu duahon akatiting naso jinahon hobar tu titing cetak sadarion denggam mata jaha songoni masa ni titing diuriata di bagasan minggu sadarion tengok bima manang yakoni tujoloni tuhatta. Tabegema ede puji-pujian sian sektor Saroha.
Tapuji matuhatta, maredde hita sian bukuedde nomor 783 ayat sada rodi ayat onom, uhut pasahaton, peleyat sada A, dohot sada B. Tuhan Sito
Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha ima mangaramoti ate-ate roha doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhna. Selamat hari Minggu. Hata ni debata barita nauli di mingguta sadarion di naung masuk kita tu minggu Trinitatis. Tersurat di buku Sada Musa biduna parjulo mamuka sian ayat sada saha rodi ayat 2 dohot ayat 20 nom saha rodi 20 alu songonom madidok takasma tapai hutihut dimula ni mulana ditopa debata langi doho tanoon dungi tarulang mata noi gabi halongonan jaloholom di atas lungi dungi mangariap-reak mato dini debata di atas niaka aik dungi makuling musema debata tolema tatopa majol matu miru rupata tudus tu pangalahota asa dirajai diki akana di laut doho pidong akana martonga-tonga langit doho takka dorbiaro di sadok tanoon lang sude gulok-gulok akana majirir di atas tanoon. Jadi ditopa debata majol mai tumiru rupana di tiruato debata lau manopai bana bawa dohot boru-boru nasida ditopa. Dungi di pasu-pasu debata manasida ninna debata matu nasida
marpinopari mahamuasa so parhamu, jala gohi hamu sado tanoon, jala patuduk kamu, jala rajai hamu dikeakana di laut doho pidongakana martonga-tonga langit, rodi sude binatang akana majirir di atas tanoon. Ido sahana amnak kadongan na hinaholongan di bagasa goarni itu hatta Jesus somal do tabigi mol marede akka inatta di akka pesta songoni molo tungalong akka ulaw bona taon biasa kaina do na paling semanga itor marede jala ende na paling populer na juk di dehon ima ho madiau au madiho hitana dua gak bisa daninna alayuhu marin dia kaina tahun dilului doi dia kamatai ma itu duduk tangan na homa dia au madiho hitana dua gak bisa daninna adong do na uduk amat tahun mabigedei alay adong do na mangupir-upir kolak kata inna taburu bigiun niakan alay to horo naing edeni halakonin naroha masipata hamunak kadongan memang ido hakikat sebuah pernikahan dia gedda taipe molo adong pamasu-masuon takas do didok gabi sada daging ma nasida. Pernikahan bagi orang Kristen adalah penyatuan dua kepribadian yang datang dari dua latar belakang yang berbeda. Dua otak menjadi satu pikiran, dua hati menjadi satu perasaan, dua jantung menjadi satu denyutan. Ido anggo hakikat pernikahan. Latar belakang yang berbeda disatukan menjadi satu. Alai marasing lu itu minggu tasadariom molodido minggu trinitatis dang tolu hadirion gabe di pasada alai naing patorangon na ala mergajang nama minggu trinitatis tahun sahat tu bulan November untuk menjelaskan kepribadian Allah, hakikat daripada Allah, eksistensi ni debatatai sadado debatata alai mangula maibana di bagasan tolu kepribadian di bagasan tolu hadirion ulahak kumadok ini supaya kita bisa memberi jawaban tentang Trinitatis. Unang say di obok-obok, unang say di rehe-rehei, unang say adong tuduhan sian akka agama sepuput taong madok halak Kristenon penganu politeisme do tolu Tuhan ni halakong unang say ninna sipata dang buhita mengelusi doh jelas. Dan itu harus kita jelaskan. Kita punya Tuhan satu. Tetapi Tuhan satu itu bekerja di dalam tiga kepribadian. Allah Bapa yang kita kenal sebagai Allah pencipta, debata ama, debata si topalangi doho tano. Debata si palua di bagasan Yesus ima, debata sadiri do na menjelma berinkarnasi di bagasan Yesus. Gabe jolma maibana nasi Yohanes firman itu menjadi manusia. Jala debatado na mangula nang tapes tahun na di hari Minggu di hasasaur nito di porbadia yang bekerja di dalam Roh Kudus. Ima debatata. Jala ido na naing patorangon na marhite turpukta di bagasan Minggu sadarion bahwa debatasi tolu sadai nunga adong sejak awal, nunga adong adorang swadong portibion, jala ibanado najumadiho portibion
roh dinasa isina. Ada Allah yang mencipta. Sahatu sadarion gagal dope teori-teori ilmiah yang untuk merumuskan bagaimana terjadinya alam semesta ini. Ngarak marsikotallahi tadi ilmu fisika. Adong nama dok proses yang panjang dari suatu molekul dengan prosesnya yang panjang terjadilah ini. Lalu pertanyaannya, lalu sekarang kenapa tidak terjadi lagi? Maka banyak teori yang terpatahkan. Termasuk kan molo makatai kita di ayat 26 ketika Allah kita katakan nama nopajol manusia Rosi Darwin. Daksi Darwin si marakir. Teori Darwin madok naung siap bodak do jol mau nina bayi suku kalak atong bodak si sonari bahasa dan gabi jol mabe justru jol mado gabi gudang naik songo bodak tina pangalahona juga terpatahkan. Makanya teori Darwin juga tidak bisa diterima secara ilmiah. Ido ubain adong pengakuata marhite bibel tahun adong do Allah yang menjadikan segala sesuatu. Ima debatasi tulusadei ibana do debatasi panopap. Dia adalah Allah pencipta dan bukan Allah yang dicipta. Dia yang menjadikan dan Allah kita itu bukan yang dijadikan. Dia sudah ada sejak awal, hari ini dan juga ada sampai selama-lamanya. Imana pinatorang na di turpu tahun laus ido pengakuatan di pengakuan imatai dan rumusan ilmiahon. Ini kredo pengakuan iman ubain nak kening tahatidak ko kaborsea tai au porsea di debata Jehovah ido ama hamudo naking madokton ido ama sito palangit doho tano. Kita mempercayai ada Tuhan, ada Allah yang menjadikan segala sesuatunya. Debata naso marmula jala debata naso marujung. Alain yang kedua hong molo ta akui do adong debata si panopa ada Allah pencipta. Seharusnya juga kita yakin bahwa Allah pencipta itu sekaligus adalah Allah yang penguasa, Allah yang pemelihara. Ada tu ngasal itopa tong. Molo ditopa, tentu dia akan bertanggung jawab dengan apa yang dia cipta. Molo tado debata do nama no paau, kenapa saudara tidak yakin bahwa dewata juga na menjaga, memelihara, na berkuasa di bagasan diri? Harusnya seperti itu. Kalau kita punya kredo pengakuan medok debatado sito palangi doho tanoon ikut dohonot tama di bagasan dirita bahwa debata sendiri do nang nama jaga namarhuaso jala nama ngarajai di bagasan ngoluku di bagasan ngolutah. Alani yang menakadongan dan pola telusurata sulik kita ta bagaimana rahasia daripada Allah. Ima naso tardodo pikiran di jolma. Dan adong nabui tarsuha jolma bagaimana Allah menjadikan alam dan segala isinya. Dan tidak bisa dirumuskan dengan rumusan ilmiah. Tetapi itu hanya kita rumuskan dalam sebuah pengakuan. Persaya dohi tadisi. Yakin dohi tadisi ada Tuhan. Adong do debata. Jalanani do niminggutta sadarion debata natatadai ima debata sito palangit doho tano debata sito lusada debata na adong sian monana jala na adong sian ujungna. Aitik kisik kola minggu pe ibadat dana nazuli torido tangi yang perjulu diajar hotiba au do bona benana doho ujungna homa baik jadinya
Saya nengok dari sahak tu sedari. Danak sudah kita di tempat memperkenalkan debatado bonana, debatado ujungna atong homa mabait jadina. Engkaulah yang melakukan apa yang seharusnya terjadi di dalam kehidupan saya. Napa dua hon masuk matu panopaun ni jolma idona ni dok nanak kining dia ya ono 26 saha tu 22 panopaun di debata tu jolmai di topa ma jolmai tu miru rupana tu dos tu pangalahona. Kita diciptakan segambar dengan Allah. Di hata aslina di dok imago dei, gambar atau rupa Allah. Alai suku-sukun. Bohado hita lau mameako pabuah hita gambar Allah. Pabuah nahita rupa ni debata. Atong nasungod dia do rupa ni debata. Ay macam rupa ta. Apakah rupa nanidok nadison dalam bentuk auranya? Ternyata dangi menggambarkan rupa Allah di dalam kehidupan kita adalah ketika kehidupan kita ini melakukan perilaku seturut dengan kehendak Allah dan untuk menjadi kemuliaan Tuhan. Molo gawe hasangapon ni debatado pangalahota perilakuta tindakata, maka itulah namanya kita telah mengambil rupa Allah. Atau kalau di luar ini ya ada pacu pada dongan di Ragunan ay marhuamu tu sol lain ngom mencocokkan wajah lain nak bah ahaduna mencocokkan wajah onin naroha atau tu dia dohamu cocok inna aido penaneng paresok inna dongan nilai majwa inna bah ni dongana mai bana dungi pajuppa mahamid di kerangkeng ni bodat monyet pas mangalang pisang dung nyalang bodat itu pisangon itu ribolok kosongoni kulit ni pisangon itu rido iba nama pas mau lai songo bodat itu nina ayaw biasa mangalang pisang itu hubolok kosongoni do ngahia nang tersila di ina-ina sampai nang madabu ina dungi lewat mahami muse lewat makadang di singa pas mangalang jegel dungi turu di ana tong do songono rupak kulaina buasa hay awasal hubereng jegel so masak pengai tur hudal gubina songoni do pedo akana asing hamun kadongan jangan-jangan kita sering mengambil rupa daripada apa yang sebenarnya di bawah harkat dan martabat kita. HPC harusnya kita adalah menggambarkan rupa Allah. Iko patuduh kemuliaan di debata dunia sudah akka kehidupan perilaku pabainata. Karena Allah menginginkan melalui semua tindakan kita Allah yang termuliakan. Molorwa parangeta roa pangalahota dan dengan tindakata siapa yang kita nodai? Yang kita nodai adalah kesucian, kekudusan dan kemuliaan Tuhan. Gabedang marsanga be debata marhite nguluta mau banda songolai kinak kining ido banda nuai ngomolo halak kita o makna tu anak kon nang ngasipata digati guarnya anak kon la nang petik kilau tardiri di jodoh tulang na di seak pinahan iya guarnion si tigor si bolo nina ala hidung muru ina tau na ni pangalahon anak kon naon agebe digati be guarna si patamar lupatan nama nasir raguna ni sede-sede dia mana dingok na ido na naing dohonon na diturupu taon gabe rupa ni debata ditiruaton lau manopai bana dungi di pasu-pasu mana sida
Bahwa doho boru-boru nasida ditopa. Ini sah. Allah menciptakan laki-laki dan perempuan. Untuk apa? Di ayat 20. Asaboi marpino pari. Ido baik di RPP sedario tetap kita menolak LGBT. Tatolak doi perkawinan sejenis. Bawa tu bawa. Berua tu berua. Muhammad berjadi niati. Bakawi bawa tu bawa. Jalan main ngarung desakan asa olo gereja masuk-masui. Muhammad bayi nama masuk-masui. Aida ngarung idok di batas ngoni di bibel tahun. Mau di panopau nasing di bidu tolui di dok dan dengan sesada bawai pujung Allah tidak baik melihat laki-laki itu seorang diri, maka dijadikanlah penolong bagi dia seorang perempuan. Ido melengkapi do. Ido benar belum mebelu pihak kamate tur mangoli Alkitab do madokoni. Baido tong. Ayaw mo lo sayo damo daminate jebunami. Ido belum mate tur mangoli do inna. Bahu dok ayal kita do madok dang dinggal seseda bai pujung niku. Alay na yang dak songoni bai dok. Tema belum parjo doang mate belum manguli ho unang urwasya na udah inna. Banggoy oke baningon tuk kan. Hamnak kadongan itu pernyataan Alkitab. Asa takas taboto bahwa memang yang sah adalah Allah menjadikan laki-laki dan perempuan asa marpino parina sida, dan itu adalah karya daripada Tuhan. Itu makanya pernikahan itu harus dihormati. Pernikahan itu kudus dan sakral karena Tuhan yang merencanakan. Molo di konseling nikah saya huro deh, pernikahan itu adalah Tuhan yang merencanakan. Dan sakak-sakak munana duon, tetapi Tuhan yang merencanakan. Alani doi konta hargai sebagai apa kita menjadi ciptaan Tuhan, baik sebagai personal atau sebagai keluarga. Alai naum marga hamunak kadongan di bagasa goarni Tuhan ta Yesus. Jolma natinopa hobartu rupa ni debata ima jolma napinai baru. Di dia do hita di pai baru, buasa ikut di pai baru. Aladung madabu jolma itu bagasa dosa si Adam naparjoloi, maka di konfesi kita dikatakan setiap orang yang lahir ke dunia sudah berdosa. Alaniaha imana ni dokna dosa teanan, dosa warisan. Molo di teori biologi, di teori genetika, adong dona diwariskan anak sian naturasna termasuk dia ke penyakit. Alai dosa pe mewaris turun temurun. Lalu bagaimana dia supaya lahir baru? Imana sinukun di sini Nikodemus tutu hatta Yesus. Setiap manusia harus lahir baru kembali melalui baptisan di dalam nama Allah Bapa dan Roh Kudus. Disima hita lahir baru, dan orang yang telah lahir baru nang tubuh padua halihod di bagasa Yesus ikon tadi ikut tampil unggul perilaku, perbuatan, sikap dan tindakannya daripada orang lain. Ima para singat tas yesi belebegu Tuhan ini may lahir baru kita, karena itu akan menempatkan kita lebih unggul, lebih cerdas, lebih berhikmat, dan lebih berperilaku di dalam kehidupan. Jala orang yang lahir baru akan nampak gabe patar akkaulau naringgan di ngoluna. Akka kebaikan-kebaikan nama di patu paun. Asa molo nati noppa doho di bagasa rupa ni debata, dan sudah dilahirkan kembali di dalam Yesus, maka lakukanlah kebaikan. Itu untuk menggambarkan, memancarkan dalam auramu, dalam wajahmu, dalam kehidupanmu. Tuhan nampak, Tuhan kelihatan, dan Tuhan sedang melakukan pekerjaan-pekerjaan luar biasa. Amin. Martang yang mahita.
Mauliate ma Tuhan nami, mauliate marhite hatam sedarion di paingot tami, babua adong do debata si toppa saluhut, debata ama anak doho tod di porbadia, debata si tulusada, na adong siam mulana, adong saunari jala adong sogot. Ali Tuhan, hodo nang namanopa, jolmai tumiru rupam, jala dileho kodo huaso asa mangarajai portibion. Alani Tuhan nami asa patar harupa ommu di bagasa kadirion nami naing may takas marhite akka pabahenan, marhite akka perilaku, tindakan perbuatan baik, sikap nadinggan santun hormat, jala totong mangulu di bagasan hata doho uhumu ido asa patar pabua na rupani debata ngulu nami terpancar sian aura sia pardopahan sian kehidupan nami nilai-nilai nadinggan nama bail lamar muliaho nama bail lamar sangapo jala lam terpuji. Mauliate ma Tuhan nami naing mata kasih hati dakok kami babua na ditopahodo hami di bagasan panopaon nai baru ima marhiti Yesus Kristus asa tubuh hami padua halihon tubuh di bagasan habadiaomu tubuh di bagasan nang akka pabahenamu nadinggan alani ikut tarida mai Tuhan tampil beda hami di pernguluan nami jala unggul di akka perbuatan-perbuatan baik nang akka ulau nadingkan. Mauliate ma Tuhan nami nunga masuk kuriam tu minggu-minggu Trinitatis omana manogu-nogu huriam manada takas hasitolu sada ummi babua sada do debata na mangula doho di bagasan natolu hadirioni. Alani Tuhan nami mangula doho sahak ditikio di bagasa to di porbadia hu pagom gopok kami mangulu nami asa to dim namar huaso mangarajai doho na totong manogu-nogu ngulu nami mardalat di dalan nahi nalomohommu jala to dimi mangotapi hami ati tung naing mangalakka hami pilit mangalakka hami dau manibil gabi boy hami sumuang mangula kaulaon nadinggan. Mauliate ma Tuhan nami martangiak kami hubuak kami masudi ulau di tonga-tonga di huriamon naung ditotopo si hobasan nami todimma namar gugoi ho kami patulus so saluhu nai hubuak kami ma Tuhan nang akkadongan nami ruas ni huriam natongod dope di bagasan akka parsirangguton ala niaka arsak ala niaka hamatiani apulima rohana sida tinadikon ni dongan nami naung majuluani hami ala ni hamatiani hubuak kami nang ruas ni huriam Tuhan natotong depe di bagasan akka pergumulan ala niaka parsahiton naung liling piak di podomana pinature-ture niaka keluarga leos sabam ni roha habengeto dinasida nang di keluarga napa ture-ture hossa namut tarbain leho madinasida Tuhan hama malum siap parsahitoni adong dodongan nami natongon waing di bagasan akka pangubation doho akka naing madalani tindakan-tindakan medis hubuak kami ma ina nami natongon waing di Singapura naung madalani tindakan medis inang verbal batobing ang giyak ma saluhu na Tuhan mardala doho denggan mulak doho hatop di bagasa kahipason tu tonga-tonga nami songoni ma Tuhan hubuak kami ma ina nami inang mawar sidabutar borlu batobing nanaing mengadopi tong tindakan medis naing madalani operasi dia ka ari nanaing ro pasu-pasu tangan ni dokter pangubati parhitiamu manasida Tuhan asa boy dibut-but nasasahi siap pamatang ni inanami gogoy nanami loasibana totong marhaporusat tuho doho nang keluarga amanami sidabutar doho yanakope songoni nasoha guarak kami sada-sada
akka naung mamulus akka tindakan-tindakan medis doho nanaing mga dupi sa dupi hubuak kami matuho tuha papos rohana sida alai laos mga toy maho disude proses pengubatan na sida. Tuhan nami hubuak kami sa luhu na nangaka ianakon nami akka namar sikola leo bisuk habistaran tarlumobi dinatongod depe mga dupi akka ujian doho nang 10 ujian asa boy totong nasida di bagasan nama maketik kinadinggan parhasyakon akka kesempatan na pinasahamu di bagasak kesungguhan nangaka anak ni Huriam torok nuaing Tuhan na saudabot dope akka parkarijuan asiroham ho matuham mangurupi nasida asa totong bersemangat laho manuktuhi pituniaka perusahaan lawinganan pangulaon nasida songoni nangaka anak doho buru ni Huriam naung tangbi akka umurna alaidang jupang dope akka sirokap nito dina Tuhan ipehu pasahat tami tuho tukoma na patongotoni ay nunga di para di hoi pasu-pasu keluarga akka naung mamuka parsaripeon na sujupang do pihagabeon asiroham Tuhan asalam sikop las ni rohana sida atong mauliate ma pasu-pasu manang bangso doho negara namion tar lumobi pamareta nami mangadupi tao-tao politikon asa bui mardala doho denggan dau sianaka pargutu-gutua parsalisian asa bui mardame sonak kami masuk tu tahun demokrasi pesta rakyat pemilu nanaing ro di tahun 2024 di bagasa Yesus martangia kami amin. Marede mahita laus ditiki marede hita tapasaha mapiliata napa dua ho tujulu nang nasa ulaoku, oh Yesus ibarua Tuhan maafkan.
na utarihon sa isa't ihon yung oluparton diyon manadiujian Taulak ko tuwayak sa dalos jongjong mahita Sodangi rohako Tungga sabasabi Surinariawon Komkomi pamatakku Naik podo olo aku Saineng matungkuku Lomong naik mula Tapasahat mga pilihan na tapapungot tuwado pani debata martang yang mahita. Ali debata manami na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na ringgad doho na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gawe uap na husus di julum. Paso-paso may jala ramoti. Asahu parhasyak kami pilihanon pati bulhok karajaom mu ditonga-tongani huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalap tadahami gudang ni silehol-lehomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali dibata nami dibata ama anak dohok tol di parbadia nabadia doho jalaguk hamuliau liat portibion pinuji jala pinasangak mahoro di saliling nililing na alanya siniroham naung sahat tuhami dohok tu sude huriam namarlas niroha dohami nuaing ala naung di papatarhod jala di patadahok ko tuhami hadiriomu holong niroham asi ni roham, labas ni roham, hasesaan ni dosa, hangoluas sugot, arta silehonom musugot, rodi uhum sidabuom musugot. Naso habilang addo sudinay, ay nasodung niatusan ni jolma di patorak kodo tuhami, nasodung ni idan ni jolma di pataridahok kodo tuhami, nasoduki nasiholan ni portibiol di buak kodo dihami, naso tarleho portibio diliho kodo tuhami alani hupasahat tami matuho daging nami toddi nami rohanami rodi saluhu na dihami asa patawmu hami tuhara jaumu na di banua gijang hodo manopahami ubay tubuh hami tuhasianganon saitopa jala pai baru mahami asa tubuh hami padua halihon jala gabe partoha dihasiangan narusugut dilabung mi nauduk jala serep rohanami rotuho mangaleho rohanami say bay may inganamu say homa mangula jala margugo di bagasak kami say paujung ulaon na pinuk kami dihami naung sinahapommu guarmu tuhami naung tardidi hami tu bagasak guarmu nabadiyai asa hami diho jala ho dihami sailam tanggali rohana buruk siak kami jala sulukkor rohana baru tuhami
asa badia parange nami, pabua naung mauliate rohanami tuho, sai pargugui mahami asahu parangi hokami sudena nidokmu tuhami, pabua naung tutuhami akka anakmu jalapane adihang uluas sugut, sai paian barita nauli dihami, asa adong pargugunami salilik kubulus sami hasianganon, sai patugu haporseon nami marhite to di parbadia saha rod di hamatean, asa sahat tami tuho, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Alea manami na di banua gijang sai pinarbadia magwarmu, sai ro maharajaomu, sai sau malomone roham di banua tongosongon na di banua gijang. Leho matuhami sadari okang olua siapari. Sesa madusa nami songopanesa nami di dosa nidongan na mardusa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, padua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho, di sedakot Tuhan di batama buhina tuho jalasi marohana midaho, di dopakot Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor homada mena tutodim. Hurian itu hatta hitana marpungu di bagas garejaon songoni nang suderuas ni hurianami na madohoti parminggu manugoton siat tongan yakka bagas rak doho akka keluarga hami na marhubas di parminggu ota manugoton upasahat tami matuhita saluhuna selamat hari minggu madihita Tuhan mana mamasu-masu horas madihita. Ayo itu berdoa dulu ya.